Pienso en ti como tú piensas en él. Pedro, te estoy esperando a que me tire el león. Que me tengo que ir. Fuera coña. Después de comer el león. Me jura que después de comer hago un directo y me tiras el león. Laura, eres igual que Juan. Lo sé. Aquí no, Brasil, vos a ganar el concurso fácil. Haz directo después de comer el león, jurado. Pedro, te está timando. Lo voy a hacer. Y como no me lo tires, vamos a tener problemas. Pero eructa más mientras. ¡Que me tengo que ir! Son y 34 y 35 me voy. Si no te lo doy me bloqueas, vale. Pero el primero que me tienes que donar tiene que ser un león. Hombre. Con eso no te vale para el león. Pienso en ti como tú piensas en él. Me dijeron me voy a comer, cariños. Intento un eructo con la boca cerrada. Se queda en plan un eructo con la boca cerrada. Ya lo he hecho.